لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. Курал мискъал зарратал ший дега чу хинна волаш вола саг ялсмале гӀоргвац аьнна. Тахан наха довнаш деш, нах ӀотаӀабеш, ший бакъ воаццаш харцо хьатӀаяккха гӀерташ, наха зуламаш деш бола нах. Со чӀоагӀа ва, цудухьа аз нах ӀотаӀабергба. Со чӀоагӀа ва, аз айса яххар, сайна хеттар чакхдоаккхаргда яхаш бола нах, укх лаьтта кура лелаш нах бац уж. Далла тӀехьа кура лелаш нах ма ба уж. Дала сийсаза боахаргба уж. Тахан дунен чухь боахаргба уж Дала сийсаза. Царел чӀоагӀбараш баьхаб. ФирӀавна шахӀадат Дала къоабалдаьдац: «أنا ربكم الأعلى», эггара лакхера шун Даьла со ва яха волаш вола ФирӀавна бехказло Дала къоабалъяь яц. Аз иман диллад цо яхаш, хи чу Ӏочувахийтав из, цу хана аьлча пайда доацандаь. «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Дала ма йоах, мискъал зарратал дика даь волаш вола сага из цу дийнахьа бӀаргагургда, ер дӀа а даьр. «ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мискъал зарратал дий, бӀаргаго хьалоаца хӀама дац хьона из. Из во болх баь волаш вола саг, во Ӏамал яь саг, во хӀамаш даь саг, цунна из бӀаргагургда. Эхь хургда вайна доккха Далла духьал дахача. Вай цӀий Ӏомехкадеш дий, укх лаьтта курал дий, сонтал воаш фу леладу ца ховш, ма лелий вай дий. Наха герзаш дӀатӀадетташ дий. Вай боккхийча наха оалар-кх дий: къотӀал ваьча саго мара из хӀама дергдац, аьле. БӀежалха ваьча саго мара наха герз дӀатӀатохаргдац. Дуне бахьан долаш нах боа ма бой вай. Вай бусалба да, бусалба кхоачаш, иман кхоачаш хиннад вай, мичахьа кхаьчад вай. Царна шоаш боаргбац аьнна мотт. Цудухьа уж сийсаз бергба Дала тахан дий курал лелаеш. Наха дий сетташ мел лелаш бола нах дий. Вай даьша оалаш хинна цхьа хӀама да-кх дий. Ши саг летача дов даьнна, эгӀазваха йиш саг лата ма латий. Шалта Ӏотташ вола саг бӀежалха ваь саг ва. Шалта Ӏоттий саг ва. Из Ӏеттача дийнахьа цунах хьавалац саг дий. Чов йоаккхалва цун. Шалта латаш болча наха тохаш хиннай. Шалташ тохаш хиннай. Техача дийнахьа соцаве из. КӀезига кровь пустить дийнахьа, а не убить. Амма бакъда чеча дийнахьа, шалта дийнахьа дӀачуӀотташ вола саг, из бӀежалха ваь ва аьле оалаш хиннав. Незаконно рождённый. ТӀаккха Москве дийнахьа цу берашта герз дӀатӀадитта болаш бола нах, боабе аьнна, герзаш бе дехка, киса дехка, хьа а баьхка. Иштта дийнахьа пхьарсаш дӀа а дегӀа, кхал маӀа доацаш дола пхьарсаш дий, ерал тӀадехка, хий меш, совдукха хий меш Ӏочуйитта, иштта тӀадехка пхьарсаш. Лата къонах вац хьо, саг вац хьо. Иззал хьай денал хилча, вай дӀалата дийнахьа, герз цхьана доах Ӏа. Саг мича ва хьо дийнахьа? Хьо саг вац хьо дийнахьа. Дала укх дунен тӀара дӀаваккха хьо бусалба саг хьо ва. Укх деррига дунен тӀа долаш дола зулам хьажал хьа, бусалба наха тӀа мел кхаьча хӀама. Цу юкъе дийнахьа доккха хӀама дац из, дуне бахьан долаш, ахча даккха, бизнес бахьан долаш. Сала дийнахьа йовсарал ваьнна саг лелар дийнахьа. Герз ханделла, хьайна тӀехьа латташ нах ба аьнна хеташ. Хьона тӀехьа латтараш а хьо а Дала ве хьо укх дунен тӀа эггара йоккха йола сийсазал Дала кхоачае хьога дийнахьа. Сала кура лелаш ва хьо, моллагӀа хьо вале а дийнахьа. Доккха хӀама дац бусалба наха из герз дӀатӀадеттар дийнахьа, а? Хье санна волча ла илахӀа иллаллахӀ оалаш. Ӏа оале а хац сона из дийнахьа, Ӏа из бакъдой а хац сона из. Ӏа кхоачаш Ӏа из бакъдоре, хьона ла илахӀа иллаллахӀ яхача хӀаман чам кхийттабаларе, цунна хьона иман яхар фуд ховре Ӏа из дергдацар дийнахьа. Доккха хӀама дац из дийнахьа, иззал дийнахьа наха бохамаш дахар. Цу хӀамана баге дӀакъовлаш, йист ца хулаш, цхьаккха дийнахьа ала дош доацаш мишта багӀа нах. Аз ях дийнахьа вай мехка дийнахьа да ва яхаш вола главага дийнахьа. Вай, хьан ваха хьо, Махьмуд-Ӏали? Йист баге хьан йоттаяь яц Ӏа? Ва нах боабар, хьа къаман болаш бола нах боабар. Иззал йолаш йола инцидент хилар, хьо йист хила тоам болаш хӀама дац из. Е дийнахьа фу деш дахаш хьо дийнахьа, шоай гаргара мел волаш вола саг дийнахьа, захале, водаре, гаргара варе, доттагӀе, подружкаше балха дӀаоттадеш дахаш хьо дагӀий, мохк бекъаш дийнахьа, мукъа дац хьо дийнахьа. Уж бераш дийнахьа, уж бераш спортсменаш долаш дийнахьа. Шиъ вийнав царех, несколько саг лозаваь дийнахьа, больнице ба, тяжёлый болаш дийнахьа. Ай, уж нах, цар цхьа достижени яь, уж цхьаннахьа арахьара цӀабоагӀача хана, шо ма дий царна духьал ухараш дийнахьа, зизаш бе доахкаш, уж встречать бераш дийнахьа. Но царна герз детташ уж боабеча хана, уж хӀалакбеча хана, дош ала нах дац шо дий, нах деций вай дийнахьа? ЦаӀ из да, шозлагӀа хьажал дий цу интернета чу дӀа-хьа наха мел яздеш дола хӀама. Беррига дий нохчий къам дий хьона бӀехдеш, къамаьл деш цхьаьш багӀа, беррига гӀалгӀай къам бӀехдеш цхьаькхаш багӀа дий. Йоккха резонанс ма йий из цу чу йоаллар дий. ХьаналлалцӀ оаш, дош хьаналлалцӀ оаш, усатта цхьа сиг хьаяккхе, тӀаккха ад ма дий оаш. Дийша нах дӀаала нахага совцабе аьнна. Вай шоана фу даьд дий, ахча шуга ма дий, ресурс шуга ма йий, наьха хьакъ дуараш шо ма дий. Йистхьан хилац шо, е дена, нохчий хьан хилац йистдена. Е гӀалгӀай хьан хилац йист, доккха хӀама ма дий вайна юкъе эттар. Вай цхьа нах ма дий вай, цхьа бусалба вежарий ма дий вай дий. Вай бусалба вежарий дац, ераш тха бусалба вежарий бац яхаш дий. Берригаш тӀом ма бий дий, дӀабодаш дий. Йоккха резонанс ма йий дий цу интернета чу йоаллар дий. Йист ца хулаш хӀана даха шо дий? Цар цхьа бӀеха хӀама даьдаларе ховргдар хьона, эггара хьалха дий лувргдар шо. Эггара хьалха лувргдар шо дий. Тахан оаш ераш тха дий дикагӀбараш ба, ераш спортсменаш ба, акхар вай республика сий хьалдаьккхад яхаш бола, оаш бийца болаш бола. Шо са а къедлуш, телефонаш дий хьона снимать деш. Дала дукха доагӀа долда шо, иштта хилалаш дий. Вай къаман сий хьалдаккхалаш оаш яха болаш бола нах дий хьона. Герз дӀатӀадитта, цхьабараш боабаь вожаш дий хьона, хӀалакбаь. Больнице бац шоана. ХӀанз ала дий, дош хӀана алац оаш дий? Е харц да ер ала, е бакъ да ер ала дий. Ай, автобус кӀалтӀаялаш цхьаннахьа дий. Цхьаннахьа том бе. Валла бусалба боацачарна, оаш ца яздеш хӀама ма дац, оаш ца еш заявлени ма яц дий. Вай кхыча мехка да дий, севере. Цхьа саг вийча, цхьан наха дий, зуламанца. Из ала деза дий, зулам моллагӀа дале а дий, харцахьа да, моллагӀча сага тӀакхаьча дале а. Соболезнованеш ма йой оаш дий. Шоай подружкашта, шоай дий, доттагӀашта ма йой оаш дий соболезнованеш. Вай, уж байна болаш бола кӀаьнкаш дий. Дала гешт долда царех дий. Е хӀама харцахьа нийсденнад, ераш дераш зуламхой ба, е хӀама оаха тохкаргда, ер ва зуламхо. Укхо даьд ер аьнна а, е иштта нийсденнад ер аьнна а. Е оаха дий мегийтаргдац е хӀама. Ер тохкаргда оаха аьнна, цхьа дош ца оалаш хӀана даха шо? Из да шун дог лазар дий, из да шун укх къамах дий шоана дош хетар. Хетац шоана, цхьаккха дош хетац шоана. Цхьаккха бакъдолча хӀаман тӀехьа дац шо. Харц хӀаман тӀехьа да шо дий. Харцон тӀехьа шоаш доландаь. Наьха хьакъ даа мара, Дала хьакхалла шоаш уйла йоацандаь. Оаш хьалаьцача моттигех дий, оаш бе кхы пайда боацандаь, кхы шун безам боацандаь. Цхьаккха дий дакъа дац шун дий. Боабаь кегий нах Ӏобаьхкаб божаш дий хьона, лозабаь герзаш диттад дий. Дала дӀадаха шо дий, из герз цига диттараш хӀана даха да, къонахий дац шун. Кепиг мах бац шун дий. Нах дац шо, шоай низ дий дӀахьокха моттигаш яр шоана. Бусалба нах боабеш дукха моттиг я шоана дий. Дуккха наха а кхычахьа денал дӀахьокха моттиг я, дӀагӀо шоаш къонахий дале, нах дац шо дий. Шо дий, шо дий дӀа цӀагӀа хьалкхея дий, инкубатор дий, цхьа тара долаш да-кх шо дий, иштта пхьарсаш дӀадагӀаш. Уж дий, инкубационный дий, цхьа хӀамаш я-кх шо дий, цхьа йиса-йиса лелаш, нах доацаш дола нах дий. ДӀаара дий, цхьан метте дий, хӀама къовса нах дац шо, яхь къовса нах дац шо. Тахан шоашка дий, низ ба аьнна хеташ дий. Дала шун низ бохаболба Веза хинна волча АллахӀо, зуламхой дий, ӀотоӀаболба, аз дий, цхьаккха къам дувцац. МоллагӀча къамах бале а, Дала са цӀен юкъе из вале а дий, из тайпа лелаш вола саг, зуламхо, Дала ӀотоӀаволва из дий. Веза хинна волча АллахӀо дий, шун курал йохайойла, шун зулам Дала дохадолда. Веза хинна волча АллахӀо дий, бокъо котйоаккхийла. Веза хинна волча АллахӀо зуламан наха тӀа а этта, уж зуламаш чакхдулийташ, из курал чакхйолийташ, наьха хьакъ дуаш, нах Ӏо а теӀабеш, со мара вац яхаш, аз аьннар мара хургдац яхаш мел вагӀаш вола саг, Дала цхьан дийнахьа бӀаргадайталда цунна дий ше цхьаккха хӀама йоацилга, цхьаккха кепиг мах ше боацилга дий. Дала бакъдолча хӀаманга дерза долда вай. Дала дий байначарна гешт долда. Веза хинна волча АллахӀо цига лозабаьчарна дарба долда. Веза хинна волча АллахӀо бусалба наха юкъе зулам дӀадоаккхалда. Веза хинна волча АллахӀо бусалба наха юкъе моллагӀча къаман уж бале а, из зулам дий, из бӀеха хӀама доаржаде гӀерташ бола нах, е нах эгӀабе гӀерташ бола нах, е вайна юкъе бохамаш даха гӀерташ бола нах, Дала уж